But compassion is not quite enough. If you see someone suffering and you have a feeling of great pity and compassion for that person, which arises within you, but if you don't act on it, nothing is going to happen. Besides compassion, what is needed is also wisdom. Wisdom that knows the wrong path and the right path. So these two factors of great compassion and great wisdom are very important. One cannot do without the other. If you have great wisdom, if you have walked on the path become enlightened. If you know the wrong path, and you can distinguish that from the right one. But if you are lacking in compassion for other beings who grope around in the darkness of delusion, you will not be able to help them. Great compassion must be accompanied by wisdom. For you may have a lot of compassion, but if you are ignorant of the right path of practice, in your efforts to help others, you may perhaps be doing more harm than good. Great compassion requires wisdom for it to bear any fruit. And great wisdom requires great compassion for any action to be done. And these two were perfectly fulfilled in the Buddha. အဲ့ဒီကျင့်နာမှုဟာမြတ်စွာဘုရားတန်တရားတစ်လျှောက်လုံးပါရမီဖြည့်ရေးအတွက်အများကစော်ကားတဲ့ဓာတ်တွေကိုအများကြီးသိခံနိုင်စွမ်းရှိတယ် Because ဘောမှာရှိတဲ့တားငယ်ပေါ်မှာချစ်ခင်တဲ့မိဘများတားငယ်ပေါ်မှာကျင်နာတတ်တဲ့မိခင်တွေပေါ့လေမိခင်တွေရဲ့ကရုဏာကိုဆုလိုက်စမ်းပါအဲ့ဒီကရုဏာကိုမြတ်စွာဘုရားတပါးတဲ့ကရုဏာမမှီဘူးတဲ့တာမန်ကရုဏာရှင်ဖြစ်တဲ့တားပေါ်မှာကျင်နာတဲ့မိခင်တော်မှာတားစိုးလေးအပေါ်မှာပေါ့လေတားငယ်လေးအပေါ်မှာစစရတိခံပြီးတော့ခွင့်လွှတ်နိုင်တယ်မြတ်စွာဘုရားမှာဆိုရင်အမှန်တန်ကြီးကျယ်တဲ့ကရုဏာပဲအဲ့ဒီကရုဏာကြောင့်လည်းပဲတန်တရားရဲ့ဓာန်ကိုလည်းခံနိုင်တယ်တတ္တဝါတွေရဲ့စော်ကားမှုကိုလည်းပဲသိခံနိုင်စွမ်းရှိခဲ့တယ်ဘဝဆက်ဆက်ကဒီသိခံမှုတွေဟာကျင့်နာမှုတွေဟာအရှိန်ရပြီးတော့အားကြီးပြည့်ခဲ့တာ Due to this great motivation of compassion for beings, the Buddha, the Bodhisattva, was able to go through his samsaric wanderings with enduring patience. He had great perseverance and endurance when it came to confronting the insults and transgressions made by others on the Bodhisattva. It is said that even if you were to combine the compassion of all mothers on this planet, the compassion that mothers have for their children, that amount of compassion would not even
come anywhere near the great compassion of the Buddha. Mothers have got a great capacity for forgiveness. It is no easy task to bring up children. And children can be very cruel at times. They can inflict a lot of harm, emotionally as well as physically, on the mother. But invariably, no matter how grievous the harm may be, there is always space for forgiveness. In the Buddha, this space for forgiveness is boundless, as it is motivated by this great compassion. လူသားဖျားလောင်းမှာရှိတဲ့ကရုဏာဆိုတာတော့ထားလိုက်စမ်းပါတခါတခါမှာဖျားလောင်းဟာတိရိစ္ဆာန်ဘဝမျိုးလည်းရောက်ရတယ်တစ်ချိန်ကမြောက်ဘဝရောက်သွားတယ်အစာရှာရင်းကနွားပြောက်ရှားလို့ကြောက်ထဲကျနေတဲ့ပုံနာတစ်ယောက်တွေ့တော့အလွန်ကျင်နာသနာတယ်တွေ့ချင်းပဲနှစ်သိမ့်အဲ့ဒီကြောက်ထဲခုန်ချလိုက်တယ်အားရှိပါတယ်မြောက်ကြီးအကြီးကြီးပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ပထမဆုံးစမ်းသပ်သေးတယ်အဲ့ဒီကြောက်ထဲကျနေတဲ့လူနဲ့ကိုယ်အလေးချိန်နဲ့မျှတဲ့ကြောက်တုံးကြီးကိုပေါ့လေမှပြီးတော့ပထမဆုံးစမ်းသပ်လိုက်တယ်အောင်မြင်သွားတယ်ရှေးဥစွာဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ့လို့ဆင်းရဲကလွတ်စေခြင်းတာကရုဏာဖြစ်သွားပြီမြောက်ဘဝရောက်တာတော့မှဒီကရုဏာဟာအရှိန်မပြတ်ဘဲနဲ့ပါသွားပုံလေးတွေကြည့်ပေါ့တကယ်လို့ရှေးဥစွာလူကိုပွေ့ပြီးတော့အပေါ်မှတင်လိုက်လို့ရှိရင်မအောင်မြင်ရင်ဒုက္ခရောက်ဖွယ်ရရှိတယ်ဒီတော့ပထမဆုံးစမ်းသပ်အောင်ပါပဲပထမဆုံးအောင်မြင်သွားပြီးမှနောက်ဒုတိယတစ်ဆင့်ဆက်မယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ဉာဏ်ပါလာတယ်အဲ့ဒီဒုက္ခိတတ္တဝါရဲ့ကိုယ်အလေးချိန်နဲ့မျှတဲ့ကြောက်တုံးကြီးကိုပေါ့လေစမ်းသပ်လိုက်တာအောင်မြင်သွားတယ်ဒါဉာဏ်ပါလာပြီကရုဏာရှိတိုင်းလည်းပဲဒုက္ခကမကယ်တင်နိုင်ပါဘူးဉာဏ်ရှိတိုင်းလည်းပဲကရုဏာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းမကယ်တင်နိုင်ပါဘူးဒါဖျားလောက်မှဒီမှာကရုဏာလည်းရှိတယ်ဉာဏ်လည်းရှိတယ်အောင်မြင်သွားပြီးတော့နောက်တစ်ချီအตาအရာပွေ့ပြီးတော့ခုန်တက်လိုက်တာအောင်မြင်သွားတယ်ဒီခါမှာမောပန်းတော့တအောက်အနားယူရင်းကပေါ့လေအဲ့ဒီကကြောက်တဲ့အပေါ်ရောက်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကရုပ်မာတဲ့စိတ်ထားတွေဝင်လာပြီးတော့မြောက်ကြီးတက်ပြီးတော့ဒီမှာအိမ်ယူသွားဖို့ရသူကကြံစီတယ်ကောင်းလည်းပဲခဲနဲ့ထုလိုက်တာတခါတည်းတွေးတွေကြလာတာပဲဒါပေမဲ့လို့စိတ်မချမ်းသာမှုတော့ဖြစ်တယ်လေစိတ်တော့မဆိုးဘူးဒီဒုက္ခိတတ္တဝါကိုဒီတိုင်းပြစ်ထားကြလားဆိုတော့မပြစ်ပါဘူးအသင်ဟာတင့်လည်းကြရသေးတယ်အသင်ကလည်းပဲဒုက္ခရောက်လှုပ်သေးတယ်ဒါတော်သလားပေါ့လေပြစ်တော့တင်ပါတယ်ဒီမှာထားခဲ့လို့ရှိရင်ဆက်ပြီးတော့ဒုက္ခတွေရောက်မှဆိုတာနေမို့လို့ဖျားလောင်းဟာခေါင်းကကြတဲ့သွေးတွေလမ်းပြပြီးတော့ပေါ့လေလူတွေသွားတဲ့လမ်းအထိကိုလိုက်ဖို့ရှာသေးတယ်ဘယ်လောက်တိခံခွင့်လွတ်တဲ့စိတ်ဟာတိရစ္ဆာန်ဘဝရောက်တာတော့မှတိခံနိုင်တယ်လေဆိုတာကရုဏာကြီးပါတယ်လေဆိုတာကြည်ပါဘဝဆက်ဆက်အဲ့ဒီကရုဏာတွေစုခဲ့တာအလေးချင်းတွေရခဲ့တာမှာအဲ့ဒါအကြောင်းရဲ့ပြည့်စုံခြင်းဆိုတာဉာဏ်လည်းကရုဏာလည်းပါတယ်ဉာဏ်လည်းပါတယ်ဒီမှာ The great compassion of the Bodhisattva manifested through this great capacity for forgiveness and patience can perhaps be easily understood in respect of the Bodhisattva's existences
as human beings. But there were other times when the Bodhisattva took birth as animals. At times, the Bodhisattva was born as a rabbit, as a hare. At other times, a monkey, and so forth. There is one interesting story of the Bodhisattva as a monkey in one of his existences. Seems that one day the monkey was swinging around in the forest, and he chanced to fall upon a Brahmin who had dropped into a crevice. Upon seeing this poor Brahmin helpless in that crevice, he immediately was filled by compassion. So this is very interesting. For the Bodhisattva had spent many lifetimes developing his paramitas based on this great motivation of compassion. And the momentum of the compassion that had been developed was there. And immediately the monkey felt a twinge of compassion in the heart as it saw the poor Brahmin in the crevice. But before he jumped into the crevice to save the Brahmin, he thought to himself, he wondered if he had the strength to carry the Brahmin from that crevice to the top again. And he made use of his wisdom to test his capability of doing that. He looked around and he saw a huge boulder, and he tried to lift that boulder to see if he could manage to carry something of such weight. So he lifted the boulder and he found that he could do it. Lifted it for some distance and then he let it down. So he had tested his strength and he was now ready to go in a second round to carry the poor Brahmin from the crevice and save him. Down he went and very bravely he carried the Brahmin to safety. But he was very tired then. He was exhausted because he had carried the weight twice. First he had carried the weight of the boulder to test his strength, and now after carrying the Brahmin to safety, he was simply exhausted and he fell and could not move. The Brahmin, however, far from being grateful, had a thought of wanting to kill this monkey so that he could take it back as a game that he had hunted. He took a piece of rock and crushed the poor monkey's head. The Bodhisattva awoke to realize that he had been the victim of the person whom he saved. He did not get angry. He had great patience. But he did say,
is it proper for you to kill me when I have saved your life? But then again he reflected, if he were to die at that very moment, then this poor Brahmin will not be able to leave the forest, for he had lost his way. His compassion knew no bounds. And so he clenched his teeth and told the Brahmin that he will lead the Brahmin out of the forest. And so the Brahmin carried him, and as he left a trail of blood, the monkey pointed out the way to the Brahmin. And eventually, when the Brahmin found his way again, the Bodhisattva had taken his last breath. So one can see with wonder how these two very important elements of compassion and wisdom work together. Compassion without wisdom is quite fruitless, and wisdom without compassion will not bring about any productive results. အဲ့ဒီလိုဘောအဆက်ဆက်တတ္တဝါတွေပေါ်မှာကျင်နာတဲ့ကရုဏာဟာအလေးကျင့်ရတာဘုရားဖြစ်တဲ့အခါဘယ်လောက်ကရုဏာတွေကြီးမားမလဲဘယ်လောက်ကြီးကျယ်မလဲဆိုတာဘယ်လောက်ပြည့်စုံမလဲဆိုတာနှိုက်ရှင်ကြည့်ဖို့ပါပဲ If the Bodhisattva had so much compassion and wisdom, even as a monkey, you can imagine how much more compassion and wisdom the Buddha himself had. ချင်းပြည့်သွားပါပြီနောက်ညပိုင်းကျမှပဲဆက်ပြီးတော့ပြောပါတော့ဒီနေ့ဒါလောက်ပဲတော့ကြပါ Time has caught up with us again, so this will be all for this afternoon.